Begrüße zurück zu Tomb Raider. Wir werden uns nun hier über diesen wunderschönen Hang quälen. Jetzt muss ich nur schauen. Okay, da geht nix. Kurzen Augenblick, kurzen Augenblick. Spieloptionen. Zielempfindlichkeit. Ach so, das is der Schas, das braucht ma net. Steuerung braucht ma aa net. Ich benötige das hier. Ja, is schon besser. So. Boah, das war jetzt a bissel knapp. Sehr gut, Lara. Sehr gut. Ah ja, stimmt, wir waren ja da gestern. Ja, gestern hab ich's letzte Mal aufgenommen. Also, gestern, ja. In der Vergangenheit. So. Es kann ja nimmer so lang sein. Wir sind vielleicht 2 Stunden vom Grande Finale entfernt. Hä? Was is das noch? Ich tu das einfach immer auf die Seiten. Na, das war nix. Waffenmodifizierung. Okay. Kurzen Augenblick, wir werden das mal. Hat sich gar nix gebracht. Passt da. So. Das müsste reichen. Gut, versuch's jetzt. Das ist Zeitverschwendung. Wie viele Generatoren sind das? Wofür zum Teufel brauchen wir die? Das spielt keine Rolle. Wir erteilen Befehle, wir befolgen. Kurzen Augenblick. Aber wir haben letzte Woche schon alle tragbaren raufgeschafft. Brauchen die ein scheiß Stadionflutlicht? Sei lieber ruhig, Bruder. So redet man nicht. Ja. Wow. Ach so, okay. Ruhig halten, wir ziehen ihn rauf. Was geht da oben im Palast wohl vor? Der ganze Rauch, der über den Berg aufsteigt. Gäb's ein Problem, dann wüssten wir Bescheid. Und was ist mit dem Funk? Die ganze Nacht nur Rauschen. Etwas geht da vor. Bruder, du sollst ruhig sein. Halt den Mund. Hilfe! Kommt runter! Ups. Zünde sie an! Ah, du Drecksau. Bist du Moped? Ruhig halten, wir ziehen ihn rauf. Wow. Was geht da oben im Palast wohl vor? Okay. Dann muss ich das a bissel anders gestalten. Was ist mit dem Funk? Die ganze Nacht nur Rauschen. Etwas geht da vor. Bruder, du sollst ruhig sein. Halt! Hilfe, schnell! Kommt runter! Wir haben einen Eindringling! Ich komm und hol dich! Au! Gespickte Hühnerscheiße. Sicher. Ja, sicher. Ja, Verteidigung ist der beste Angriff, wie's immer heißt. Hey Lara, du wirst endlich einmal zur Frau und nicht immer zu einem Weichpinsel. Weiß ich nicht. Geil! Dreckigen Schweine. Entschuldigung den Ausdruck. Hä? Also. Jetzt bist du dran! Ah! Ah, Drecksau, Schwein, Arsch, Sau, Dreck, Huren, Scheiß. Ah! Das ist doch jetzt nicht wahr, oder? Muss man's anders gestalten. Leck mich, du Arsch. Au! Doch. Ja, du hast mich auch getroffen. Aber mein Herz. Ja, sicher. Ich tät mir gern ducken, aber das kann die Lara leider nicht. Wo ist der jetzt? Dann müssen wir's so machen. Euch ist schon bewusst, dass ich keine einzige Muni mehr hab, gell? Wo ist der? Aha. Zeit zu brennen! Ja, ja. So. Da hab ich 16 Schuss. Mehr. Jetzt muss ich erst nachladen. Komm und hol dich! Los! Du gehörst mir! Sag einmal. Ach, so ein Weißwurstfladerant, du. Gibt's ja net, ha? Da scheißt ma das Spiel jetzt zum Schluss noch eini, oder was? Gott, oh Gott, ich sag das, du machst das mit. Und ich entschuldige mich nicht für meine Ausdrucksweise. Naja, viel is net da. Oh Gott. Versuch sie zu umgehen. Rücke vor. Wieso hab ich leicht deinen Schwager umgebracht, hä? Ach so, und ihr seid net bewaffnet, oder was? Boah. Ich mach dich fertig. Ich mache dich fertig. Was sind denn das für Trauerklöße? Aha. Ja, zieh mal eini da. Ah. Ja, Lara, lass da mal deinen Frust aus. Da, ja. Was ist denn los? Wer schießt? In Deckung, ein Eindringling! Vielleicht können wir sie umgehen. Okay, Bruder! Das ist ein geiles Gefecht. Auch trotz meiner eklatanten Sprachweise. Einmal. Mädel. Ich glaub, das war sein Schwager. Aha! Geh, komm! Alter, was soll das jetzt? Hab ich da jetzt einen Endfight oder was? Das ist ja Wahnsinn, was da auf die loslassen. Wer schießt? In Deckung, ein Eindringling! Na gut, so kann man die Spielzeit auch strecken. Aber dass ich net manuell ducken kann, das kotzt mir am meisten an. In Deckung! Runter! Ich hab sie! Du kannst mich net haben, weil du mich gar net siehst, du Arsch. Echt? Wie viel willst du denn haben? Ich hab grad 3 Cent in der Taschen. Kurz en Blick. Irgendwas haut da jetzt gar net hin. Muss ich das aufistellen, damit das sanfter geht, oder? Weil irgendwie is mir das in dem Spiel e bissel e Rätsel. Nimm das! Wo sind denn die Deppen jetzt? Ich will nur weiterkommen. Mehr will ich gar net. Mehr will ich gar net. Mehr will ich gar net. Es sind so dumme Dorftroller. Ich wart eigentlich nur, bis wieder der Minigun-Haber kommt. Der Geschützturmmensch. Okay. Wo muss ich denn jetzt weiter? Hä? Ich hab langsam mal von der Party da e bissel die Schnauzen voll. Leck mich doch am Buckel. Ah, da. Ja, das waren die Klöten. Noch an? Da, schau. Wie gibt jetzt den Rest? Es geht weiter, komm, bitte. Also jetzt geht mir der Abschnitt, geht mir jetzt e bissel auf die Eier. Also der Abschnitt geht mir jetzt e bissel aufs Arschloch, ehrlich. Wie lang scheiß ich denn jetzt schon mal um? 20 Minuten. In Deckung, ein Eindringling! Kapiert! Wenn der scheiß Controller net so deppert ziehen tät, Entschuldigung. Alter, das Spiel, der Abschnitt, ja, heut trifft wieder alles zusammen, ehrlich. Sie bringt uns alle um! Ja, net das erste Mal. Du Dorftrottel. Dämlicher. Keine Ahnung, wie ich die Episode nennen soll. Wortphilosophie Teil 1. Boah. Ich weiß net, was die immer mit ihre scheiß Sprengladungen da haben. Sicher! Ja, wir haben sie! Jetzt werde ich aber schon langsam sauer. Was ist da los? Wer schießt? In Deckung, ein Eindringling! Versucht sie zu umgehen! Lauf! Die Outsiderin wehrt sich! Können wir... Ich wurde getroffen! Wie viel Dynamit haben denn die dabei? Kommst du da rein? Hab sie verloren! Ja klar, jetzt haben sie ein bissel den Schwierigkeitsgrad auch noch aufgedraht, oder was? Man, mich stört's eh nicht, das ist eine Herausforderung. Mal schauen, ob ich die KI richtig einschätze. Na. Sie taten nicht das, was ich mir vorgestellt habe. Ich dachte, ich hätte sie. Ja, ist da jetzt noch wer oder nicht? Da ist er. Warum nicht gleich so? Bevor ich da narrisch wer. So, mein Gott, das bin ich heute eh schon. Ja, aber ich muss ja da um mich. Warum nicht gleich so? Schnelle Wett, wenn ich da jetzt aufigeh, brauch ich vollen Feuereinsatz. Aber Vollkanne. Scheiße! Alle umgelegt! Du brauchst jetzt gar nicht aus der Hand tun, Mädel. Ja, die Kisten da hinten ist mir zwar wurscht. Hä? Ah, da ist der weiße Mann gewesen, glaub ich. Bingo. Alex, in was für einen Mist bist du denn da wieder reingeraten? Hä? Die Frage stellst du dir? Schau mal auf deine Zukünftige. Ah, da unten. Hä? Was ist denn? Warum steht denn das drum da? Wir sind da oben. Ja, das gibt Erfahrungspunkte. Ich bräuchte einen Panzer. Geprägt im Jahr Meiji. Ja, bla bla bla. Bla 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 bla. So. Ich werd jetzt da kurze Pause einlegen. Ich werd dann ein bissel weiterspielen und weiter aufnehmen. Ich entschuldige mich für diese philosophischen Worte, die hier gefallen sind. Boah, da können wir einiges machen. Aber ich glaub, wir sind eigentlich. Was ist das? Geflochtene Sehne, die den Schaden erhöht. Ja, wir müssen eh noch alles schauen, dass wir jetzt noch alles irgendwie. Warte mal, was ist denn da? Magazinschacht, das haben wir, das haben wir. Das können wir noch nehmen. Weil wir dürften eigentlich. Ja, wir sind voll. Und weil wir jetzt so geil sind, Pilotenoutfit, Guerilla, Bergsteigerin, Ingenieurin, Meisterschützin. Sind wir zwar nicht, aber es schaut halt nur gut aus, glaub ich. Wie schaust denn jetzt aus, Mädchen? Ja, gestriegelt und gebürstet für den letzten Kampf, hoffe ich halt, dass es bald vorbei ist. Plünderung. Wir brauchen eher was mit Schaden. Benutzen Sie Ihr Gewehr auf kurzer Distanz, um Gegner gnadenlos auszuschalten und zusätzliche Belohnungen zu erhalten. Ja, das krieg ich jetzt, den Scheiß. Feuern Sie auf kurzer Distanz, das ist alles für Nahkampf, das brauch ich nicht. Ich brauch irgendwas, was ein bissel beißt, weißt. Aber das können wir noch machen, die Munitionmenge erhöhen. Ja, voll geil. So, ich weiß nicht, was nun in der nächsten Aufnahme auf uns zukommt, aber ich glaube, meine Wortwahl wird nicht besser. Bis zum nächsten Mal. Baba dabei.